Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 21 tarík Novembor 2024, bicíbbar. Bar hoto monot no táke, yar baade no aijja ekka asé buliyóre. Báfidde, Arkan elakattú hokkán zaga aññí sák gorí besi félaitam. Keén buzó tuáñra? Zaráttu lager, hélla Arkanor kissú kissú hissá kinodde óile, dóro na nunor math. Eire añárar farar, añára de Salifarangot así hísabe Salifarangor loi bazai aiyí, yián tó hokkán fara ariya. Duror dare aró besi far asé, ekka besi félaitam en hoidde. E furari turari iín ekka goríyore. Israile kine neso. Ítar óile. Eçe manúic asé din yáttu aró borbadi de. Israilore besi félaitam. Israile kine neso. E nunor math tunor math iín deite gonolar furari. Khéir, aijjar hóbor mazé kissú hotá onora faiyó hísabe ar kissú hotá aññí onorare hoói. Bormar mazé bút gorér buli hoóiyore mochúr ói giyói bekkúa. Dekédde Bangladecór toóñc óibou, endilla ekkán buzér. Kúb sóolibolla saiyé búthore, sóola nozar. NUG ttí. Kúb sóolibolla saiyé, sóola nozar. E hola, baijjabari, hortal, wagaira wagaira, maramari, bout dilla gorí saiyé. Mi online ebar ma soborot giyé de, ebar mazé ikká ikká gúitto giyé de, gúrar mazé ekkuare pakka gorí loi aiccé. Boin di farok, zi di farok, ma di farok, óri di farok, zin di farok, farok, baki de borabor gorí loi aiccé. Keén gorí goijjé en hoódde óile, sis híyanor mazé de asé diyan sairgán point raikké. Tóile ekkán óiye de guñça border bon gorí félaiye. Sorkare zodi 1000 500 thiañ maile, 10,000, 20,000 thiañ zodi kiyóttu asé de ítarattú nái de ítarattú saá de óile, eçe dunor bóut dhoilla thoóñca thana kesa goré. Yá keén goijjé? Cinare hoóiyoré Cinar neela góla. Toi ki hoódde te senese konsé se gate hoódde ziín asé yá fañssán gate. Cinattú mal neele góle de, Bormáiya há de, Bormár mazé góla leín, Bormá ókkole há de. Iín Cinaiye an bút bon gorí félaiye ekkuare, góla neela bon. Toi decór bútore ziín asé, iín dinottú dine háiyoré nesá thóu goijjé en hoór. Buzís, fúniso na? Nesá thóu goijjé en hoór. အစည်းအဝေးမှာ ပြောလိုက်ပါတယ်။ အမေရိကန်ရဲ့ ယူကရိန်းစစ်ပွဲနဲ့ ပတ်သက်လို့ နောက်ထပ်မူဝါဒအပြောင်းအလဲအဖြစ် သမ္မတ ဂျိုးဘိုင်ဒန်က ယူကရိန်းအတွက် မြေမြှုပ်မိုင်းတွေ ပေးသွားဖို့ သဘောတူလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ မြန်မာနိုင်ငံတွင်းမှာ နိုင်ငံခြားငွေဈေးနှုန်း အပြောင်းအလဲတွေ တည်ငြိမ်နေတာ 1 လကျော်ကြာလာပေမဲ့ အခြေခံစားသောက်ကုန်နဲ့ လူသုံးကုန်ပစ္စည်း ဈေးနှုန်းတွေကတော့ ပြီးခဲ့တဲ့လကထက် နှစ်ဆနီးပါး တက်လာပါတယ်။ ဘာကြောင့်ပါလဲ။ မသူဇာလင်းက ပြောပြမှာပါ။ အမေရိကန် 1 ဒေါ်လာကို မြန်မာကျပ်ငွေ 7,000 လောက်ထိ စံချိန်တင် ဈေးမြင့်တက်ရာက ဒေါ်လာဈေးဟာ 2 လအတွင်းမှာ 4,500 ဝန်းကျင်နဲ့ ရပ်တန့်နေတာ 1 လကျော်လာပါပြီ။ 1 dholar mazé 4,500 thiañ loi tóiye, 7,000ottú baró bec de asé dholaror dam baijjé, no? Toh ဒါပေမဲ့ ဆေးဝါးအပါအဝင် လူသုံးကုန်ပစ္စည်းမျိုးစုံ ပစ္စည်းပြတ်လပ်တာတွေလည်း ရှိသလို တစ်နေ့ထက်တစ်နေ့ ဈေးနှုန်းမြင့်တက်လာတယ်လို့ ဈေးကွက်အတွင်းက စုံစမ်းသိရှိရပါတယ်။ Dabai só zedún maincé estemal goré dé sis asé, ín bekkún dam bari zargói, dinottú dine double, triple ói zargói. တရုတ်မြန်မာနယ်စပ်တစ်လျှောက်မှာ နှစ်နိုင်ငံနယ်စပ်ကုန်သွယ်ရေးအတွက် အရေးပါတဲ့ ကုန်သွယ်ရေးစခန်းငါးခု ရှိပါတယ်။ 1027 စစ်ဆင်ရေးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ အဲ့ဒီကုန်သွယ်ရေးစခန်းတွေအားလုံးလည်း ရပ်တန့်သွားခဲ့ပါတယ်။ တရုတ်ဘက် 1027 hoódde, 1027. Ziyán saisire gate, ítara bagi ókkole banaiyé. Aró eçé Cainattú saman gole de fañssán rasta asé. Fañsówan Cinaiye alfut bon gorí diyé. Há? Alfut bon gorí diyé. Tóile decót asé de ín otometik monga ói giyé. အဲ့ဒီကုန်သွယ်ရေးစခန်းတွေအားလုံးလည်း ရပ်တန့်သွားခဲ့ပါတယ်။ တရုတ်ဘက်က နယ်စပ်ဂိတ်တွေ ပိတ်ထားတာအပြင် တရားမဝင်ကုန်ပစ္စည်း တင်သွင်းတာကို စစ်ကောင်စီက ဖမ်းဆီးတာ၊ နိုင်ငံခြားတင်ပို့မှု Aró héçe Cinattú zudi suri sari gorí óre honógiye honó dhahottú golaiyé de óile, ín hókumote dóri loi zagói, saikol si dóri loi zagói. Bidecór mazé kessú, éilla zudi kessú bidecót tuñí difeçó de óile, yá yó dóri, íte dóri féler, dóri loi zargói, dóri óre tíng gorí féler. တရားမဝင်ကုန်ပစ္စည်း တင်သွင်းတာကို စစ်ကောင်စီက ဖမ်းဆီးတာ၊ နိုင်ငံခြားတင်ပို့မှုကရတဲ့ ငွေပြနိုင်မှာ ပြည်ပသွင်းကုန် တင်သွင်းခွင့်ပြုမယ်ဆိုတဲ့ ကန့်သတ်မှုတွေကြောင့် အခုလို အခြေခံစားသောက်ကုန်နဲ့ လူသုံးကုန်ပစ္စည်းမျိုးစုံ ဈေးမြင့်တက်ပြီး ပစ္စည်းပြတ်လပ်ရတာဖြစ်တယ်လို့ စီးပွားရေးလေ့လာစောင့်ကြည့်သူတွေက BBC ကို ပြောပါတယ်။ ဒါ့အပြင် စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းတွေအတွက် လိုအပ်တဲ့ ဓာတ်မြေဩဇာ၊ မွေးမြူရေးလုပ်ငန်းအတွက် အစားအစာနဲ့ သွင်းအားစု ကုန်ကြမ်းများစုဟာလည်း ပြည်ပက တင်သွင်းရတဲ့အပြင် သယ်ယူပို့ဆောင်ရေးစရိတ်တွေ၊ ကုန်ကျစရိတ်တွေ ကြီးမြင့်လာတာကြောင့်လည်း ပြည်တွင်းကထွက်တဲ့ စားသောက်ကုန်တွေ ဈေးမြင့်တက်ရတာလည်း ဖြစ်တယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ Éçe bútore danot tanot fañs tañs mare de wagaira wagaira híno dam bari giyói. Hé hísabor uore decóttu neele de zin tura kessú háibar sáibar saman wagaira wagaira zin asé, ínoro dam bari giyói. Tóile íno de asé, ar uggwá goillá. Tóile íno dam bari giyói. Ehón ín sorkar ókkole bara de yían zano. Ín de fúnai Bormar hotá. Ín hone bara de, sorkar ókkole bara de. Kiyólla? Tuáñttu uggwá thiañ asé 1000. Tuñí híba sorkare sailé 500 thiañ gorí félai fare. Sorkare sailé thiañ íbare tuáñr átot rakíyore 2000 thiañ gorí di fare. Íba tuáñr átot asé, kéla hár eçe, uitar eçe. Keéngorí? Gorér keéngorí? Tuñí rastar mazé uggwá 8 ana, 1 thiañ di uggwá faní botol kinor. Ehón añára así de eçe 1 thiañ ki ar de 8 ainna asé hísabe. 1 thiañ di uggwá faní botol kinor. Faní botol 1 thiañ di kinor diba zodi sorkare zodi adá riyal 8 ana gorí de dóile, tóile thiañ zibá tuáñttu 1000 asé, íba 2000 ói giyói, dabol ói giyói thiañ. Kiyá ósso ói giyói de uá? Ósso ói giyói de. Zibá tuáñttu 8 ainna faní asé, híba zodi 4 ana gorí diye dóile, tui íba oddókor oddók ósso ói no zagói né? Tóile tuáñr thiañ asé de íba 1000 thiañ, íba 2000 ói no zagói né? Ene? Toóu zodi se thiañ híbare tuáñr zebor mazé roiyé de thiañ híba, íba aijjó ekule no aiyé huni giyóre eçe. Ósse zodi tuáñr thiañ híbare, tuáñtte há foré de cis híinoré, eccé torhari age besitó de 10 thiañ, ehón gorí diyé de 20 thiañ. Tóile tuáñr thiañ íba zibá 1000 tuáñttu asé, híba otometik 500 ói giyói. Goijjé de hone, zibáye zará to sorkar asé, ze sorkar loi kélar, ze bazar uore nise gorér, íte olfot uottú thani féler íbare. Ótfa ene? To kéla íba. Age muúntu zaiyére endilla óibo ya. Ekkán antas gorá za deri, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór baade Allah haré hoiyát hotókkon de de yíanor honó to estecon nái. Hoddúr asé? Muúntu zaiyóre dec ná de hítin de zeduggún dec nái, ar zeduggún gorif asé, ín de beggún rifuzi ói zaibo. Ar ziín niki maincóttu foicá asé, iín adá, 1 lak asé de ítarattú 50,000 ói zaibo. Kiyá? Dam barái dile mottor homi gelgói, dóro ítarar foicá íba izzot homi gelgói, 50,000 tiañ gorí felaibó. Iín beggún ítara thani felaibó. Zarar átor mazé pawar asé, zarar átor mazé uçá-lama asé, gorí fare de asé, ítara thani felaibó. Endilla. Te hétolla buliyóre, ehón Bormar mazé ziín cis asé, decóttu neeler de sasaman ziín asé, iíno dhabolor dhabol ói giyói. Hoppi, dahár eçe, baiyon, mula, wagaira wagaira, ere hána cisiri. Ar hána cisólla buli baáttu aníyore fañs kañs zin diya foré, híin ó ítara dhabol gorí beser. Yián ki bizinis goittó nodedde tuáñre hétalla. Bizinis goittó tuáñre nodedde hétalla. Tóile otometik ar lou lou hoóde ere Bormá hotá madiya. NUG e dekédde, Min Aung Hlaing ore zettór mazé bekkúne saport gorí aiyér, NUG e hoódde, añáite, añáráte yián cúrur dár dóri táile muckil asé. Mucór lesór dóri sai. Katgana zudi dhub maille, les hoóñra foribó deri, izzot félai diyére óile tó okule farai goi fariyum. Othoba ene mucór lesór dóri faraile, mucé dhub maille, manúic íba faní hái more, mucór lesót hoóñr diya foré, noóile íba nouçé bái. Tóile NUG e ehón ki gorér? Hoódde añáráre, ítar gaíte hoódde, hoódde añáráre hoódde allo allo. Añáráre iín corot dile, uún corot dile, añára corot manile añára zaiyum, targín te en hoór. Lekin Bormá sorkare ítarare nominecon flip goríbolla buliyóre, tarálla héndilla godda ekkán zaga kóñle gorí no raké, firi gorí no raké. Tuáñra eçé nominecon goríbolla yó honó zaga nái tuáñralla. Ene Bangladecór mazé ziba Awami Lig sorkare bút goijjé, BNP sorkar no aiyé. No aiyé, uitará ek háitta tarár MP ói giyói. Ítara honó ekkán ham goitté, yá tará ek háitta fáisala gorí félai fare. Tarár MP ókkol beggín tará bút di, akseriyote bút dile mottor tará ziyán mone hoó yián kanun bañdí félai, finish. Uitarattú ekkuare BNP hoçé foóñiccé, Jamaat hoçé foóñiccé. Bas, mori giyé de ín te mori giyé, fáñci di félai de ín te fáñci di félai, baki no more de híin ó moribar hotá. Kiyólla? Ítara hoódde tuáñra bút goille añára no goríyum, en hoi juab di félai, ar no óiyo za córme. Akérottú MP beggín itarar ói giyói, parliament or mazé beggín tarár manúic ói giyói. Ehón yíanoré kiyal goríyoré NUG e zodi se añára les funot di zodi no golir goi de óile, tóile añárattú honó háit nái. Bangladecór hando óibo. Bekkín, de asé militaryr MP óibo, ói táibo. Ítarar manúic óibo, ói táibo. Ítara ziyán hoó yían decóttar búlloiyóre kanun bañdíbo. Tóile añárar decót góilto uddá mosibot zaibo. Añárar paádda haçi dibo de dibo. Hétolla ítara ki gorér, agottú lota añáre 2000 thiyar hoór dile zaiyum, sira gór dile zaiyum, bou ainde hoduna, bou uggúa, óurillói, diyorallói, miyorallói, hoijja bazaiyóre, nonon tononlói hoijja bazai górot zagói. Íbattú zettót mazé abbar aitó mone hoór, beçai zettót aintó no zar, íbattú bala zuri aitó mone hoór, kiyólla óur óuriye bou ar uggúa sar. Aitó mone hoór ar ki goré? Hóde añáre zuda gór dile zaiyum. E hátgana bec kom óile hóde bordac gorí tái zaiyum boi. Keén goittám hóde? Nizor hóur foóila gór, foóila zamai. Eén teén hoiyóre uggúa lifoni de. Ibá foóila zamai hóde añí góror, aró bura buri ókkole hóde foóila beçar dóil beça nái, foóila beçir dóil beçi nái. Éilla hodún hotá hodún hoói rakó. Te yíaiyó de asé, ósse zodi militariye zodi cisín no dedde óile, no fadde óile, militariye zodi dol íba NLD, SNLD, NLD batil gorédde óile, cancel gorédde óile, ítara zodi honó búçor mazé zaiyóre córik loi no faredde óile, tóile Bangladecór hando óibo. Hando óibar mazé Bangladecór dóil, Awami Lig, BNP r dóil de asé, NLD fúraiyé. Te ítara beci de asé zur dedde, boni zaibo golla. Lekin Min Aung Hlaing e hítarar uzu hotá uddá no hoór. Ene fóti decór bútore hodún ol fatari mater de hítarare endilla tonkis gorí felaiyé. Ene thiañ asé de íbare, zattú 1 lak asé, ítattú 50,000 gorí felaiyé. Kiyá? Ítattú soilor kilo, de asé tarharir kilo, 1 kezi de, 2 kezi faito de, 1 kezi fadde. Ene, 1 ser fadde, 1 bissa, 2 bissa faito de, 1 bissa fadde. Thiañ diyóre, dabol gorí felaiyé, muúnti tripol gorí felaibo, aró mojbur gorí felaibo. Ene, zo hát dite, zo hái mori zargói, no hát dite endilla gorér. Thiañ asé de ítar thiañ sulai ar hári loi feler. Íte untú sagolar. Íte beser de, ítar maincé beser de, íte untú ossa golai farer. Ossa golai tar maincé beser. Untú zaiyóre logói. Eçe kintu dadi tar dóri feler. Hare buli ki buli aiggó. Fet búri agitou nodibou, ar hañditou nodibou, Min Aung Hlaing. Hótara buddí Cinar dóil. Ibá Cinattú zibá paracetamol loi aiccé, íta háiyore uggúa háiyore aiccé, ar de asé tinnúa sairgúa aniyore tar path ókkolore hábai diyé, dóro ín gilo, ín gilile bála buddí aibó tuáñrattú. Tái na? Toi etolla bóliyore aró ya 60% manúic cór de asé búthor listí goijjé óiye en hoódde 60% maincór. Te bagi ókkole hoódde 60% manúic eri 5% uddá no, íta 60% hoçé badde en hoór. Toi BBC ye hoódde ín ekká dahá sai en hoiyére hoódde añára aró ek háfta anik asé, ek háfta anik óite óite fúrai gilé goi, añára tuáñrare hísab fottor daháiyum en hoiyé. 60% manúic. 2% ó goiyére, 2% ottú bút goríyore, íte parliament ot zaiyére boibó goi ba honnúa eçé. Añár góror mazé aññí raza. Eé? Tohón ehón fori roiyé. Añár dóilla aññí hoiyí de no, aññí Salibarang rate hañsé yiántu, Dhaka bazare fara asé de. Kiyá fara, Salibarang ot aññí así. Raza asé eçé. Añár dóilla manúic aró hobó asé. Tóile aññí hoitó saidde ki, hokkán fara ekkuare duniyaittú. Ó nokcóttu aññí aza felaitó saidde, nunor math, tunor math, wagaira, wagaira, kila mila, ekkuare nokcóttu aññí aza felaitó saidde. Kiyólla nokcót de notók. Beci ere, hunikere beci sak gorí thiañ un zeb goríbolla saidde. Kiyá manúic ín honó hazor no aiyé dóile soya. Kura failló, zore háibar or. Zodi hauwa failló dóile, tuta failló dóile, tutar gussó no há, hauwar gussó no há. Mane, hauwaye mate, suk sak kut mare. Tutaye mate, hoó suor beggún haçi fele. Ziyót boiye hoó suor bazu tazu hombol tombol beggún haçi fele. Hotá buzón né? Te etolla hauwar dóil, tutar dóil, hín aññí kiyólla rakí mate hañsé. Etolla hoidé ki hokkán, te Min Aung Hlaing e éilla gorér deri, añár hotá no fúnibi, añár loi uldha fuldha solibi, tottú 1 lak thiañ asé né, 50,000 gorí felaiyum. Tor ze thiañ tor zebot táibo, aññí 50,000 gorí felaiyum. Za. Hotá buzón. Te etolla ya búthor list yó goijjé buli hoór, hotá buzón. Toi yad asé bút dibo, bút goríbo, ín de asé hotá aziya tuli ainné diriya. Yar bade, Biden sorkar, Ukraine ore de asé abbar meçit gariyére fúça de hodún bum nai wa? Meçilla, meçça bum. Meçit golaiyére de iniri wa, manúic aile fúçe de iniri. Hín de asé lagaibálla buliyére. Ukraine hoóde Russia ola zintú aiyé, ín tintú buwai diyum. Kiyá gole rai diwa, ín tintú buwai diyum, hoóde ítara fúçiyóre uldi zaibo. Te eçe de, yáttu baró behétor ítarattú intú ká forer. Ar yáró murubbi ókkole báfer de ki, hoóde Russia ye, dhoóñr bum, zi nuclear hoór wa, atom bum, atom bum maribálla fikir gorer. Maribó niya, maribó niya, folana ne, dasana ne. Hoóde fosímor mulluk ziín asé, iíne, bekkúne zodi ekattha óiyore more maribálla zodi éilla goríbálla mojbur gorér dóile, tóile to hámaka. Kiyá ítarar, zará niki sóhojita goríyore, Amerikaye, Urópa olaye, beggúne mili tiliyore ítare cis, bum ókkol di diyore zodi añáre mara bad dóile, mara banor motolob ofor hissá ikká mikká dahá zar duwa. Mani aññí dhoóñr, zobordosti ekkán dhoóñr, saman estemal goríbolla ítara hoódde. Kiyá uitará uitaré modot der, íta aiyóre marer gái mani, aññí guñça mariyóre bisá dito, éilla mikká eggúa ítara añáre icára dito saádde ente. Toi baki de asé, Allaye hefazot gorók, dua goríba de beggún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.